Lo lus no yuav hais txhawb rau peb cov muam dag zog. Tus muam tus phooj ywg, nco ntsoov hais tias koj yug los rau tsev neeg txom nyem, koj niam koj txiv pluag pluag tsis xws li luag, koj thiaj tau tawm tshooj plaws mus ntaus dag mus zog. Raug luag cem los txhob tu siab, raug luag ntiab los ua lub siab loj. Yeej paub tias koj yuav tsis tau noj tsis tau hnav zoo li luag, koj lub kua muag yuav teev yees ntawm koj sab plhu, los ua lub siab ntev. Thaum rov mus txog tsev koj niam koj txiv yuav muaj kev zoo siab tus phooj ywg. Koj mus ua dag ua zog koj yuav tsis muaj nyiaj siv zoo li luag. Nco ntsoov tias yus pluag pluag yus tsis zoo li luag tej, txhob muab yus piv rau lawv, txhob muab yus piv rau luag, xav txog ces xav mus dai tuag. Nco ntsoov hais tias koj niam koj txiv tos tos koj, koj niam koj txiv txom txom nyem heev, koj poj niam tub se tos tos koj daim nyiaj tus phooj ywg. Es nco ntsoov tias yus rau rau siab rau yus lub hauj lwm, tau pes tsawg daim los yus txuag txuag siv, tau pes tsawg npaj los yus tsuag tsuag yoom, es yuav tau tseg, xa mus yus poj niam tub se yus niam yus txiv lawv tos tos koj heev. Nco ntsoov tias koj tuaj ua dag ua zog, kuv paub tias tej lub sij hawm koj yuav tsis muaj nyiaj siv lawm, koj yuav tsis pom qab mus txais leej twg, koj tuaj ib leeg nrog mab nrog suav, koj yuav tsis tau tes mus txais qhov twg los siv. Hauv koj lub neej ces noj mij txhua hnub, koj yuav tsis tau haus piv xij li luag, koj tais kua haus tsuas yog kua dej kub. Txhua txhua hnub koj yuav khwv nto fws lug, tej zaum koj lub kua muag yuav los, tej pluag noj tsis zoo li luag, los txuag txuag yus qhov nyiaj siv. Ib hnub twg rov qab los txog tsev, yog kev zoo siab ntawm koj lub neej, thiab koj yuav yog ib tug uas muaj peev xwm tshaj plaws, uas koj muaj lub peev xwm khwv tau npaum li no nyiaj tus phooj ywg. Kuv paub tias nyob hauv koj lub neej mus ua dag ua zog nyob kev deb, tej lub sij hawm koj nyiaj yuav tag kheev khawv lawm, tej lub sij hawm koj nyiaj txiag yuav tsis muaj ib daim nyob hauv koj lub hnab lawm. Koj kuj txhawj txhawj, tiam sis peb txhawj tag los txhawj thiab, los peb yuav tuag tsis tau, peb tseem yuav muaj noj muaj haus zoo li qub. Nco ntsoov tias siv sij hawm khwv na. Lo lus no yuav muab hais rau peb cov uas yog niam yog txiv yog poj niam tub se nyob pem vaj pem tsev. Nco ntsoov tias koj tus tub koj tus txiv mus ua dag ua zog, nej lub neej yeej pluag pluag tsis xws li luag tej. Koj tus txiv mus ua zog hauj lwm yuav tsis txawv siab xav. Tej zaum koj tus txiv nyiaj txiag yuav tsis tau ib daim, los txhob hu mus cem thiab txhob hais ntaus nqe rau koj tus txiv koj tus me tub. Tej zaum koj tus txiv koj tus me tub twb txom txom nyem, tej zaum twb seev seev, twb tu tu siab los koj tsis paub. Es koj cia li hu xov tooj mus txhawb nws lub dag lub zog, koj cia hu xov tooj mus txhawb kom nws muaj dag muaj zog, tus niam tsev lossis tus niam ntxawm. Nco ntsoov hais tias nws mus ua dag ua zog txom nyem heev. Nws pluag noj pluag haus, nws pluag noj pluag hnav, nws kev noj kev haus txhua hnub yog lub npeev mig thiab yog pob mij lawm xwb. Tej zaum nws yuav noj noj mij tsheej lub hlis uas nws twb tsis tsheej yuav, los nws nim xav tias tsuav tau nyiaj xa los rau nej. Nco ntsoov tias nws hlub nej heev na. Nco ntsoov hais tias nws lub tsiaj lub ntsis loj heev rau nej, es kom nej nco ntsoov li ntawd. Qhov no yuav rov qab hais rau tus mus ua zog. Nco ntsoov tias lawv tos tos koj npib nyiaj, siv siv zog khwv kom tau nyiaj los mus txog tsev, coj lawv mus rau tom kiab mus yuav thau dej txias txias laj siab rau lawv haus, mus yuav cev khaub ncaws rau lawv hnav, es neb thiaj muaj kev zoo siab thaum lub sij hawm ntawd. Txawm tias tuaj ua zog txom txom nyem tsis muaj leej twg nug koj moo, koj tuav tau tsheej xyoo tuav tau tsheej hli, nco vaj nco tsev nco poj niam tub se heev, los ua lub siab loj. Hnub twg koj muaj nyiaj muaj txiaj nyob hauv koj txhais tes, hnub twg rov qab mus txog tsev yog kev zoo siab ntawm peb txhua tus. Es nco ntsoov tias peb txhua leej txhua tus peb tuaj ua dag ua zog peb sawv daws yeej txom txom nyem heev, kuv paub tias nej txom txom nyem ib yam nkaus kuv thiab. Yog li ntawd muab txhawb peb txhua txhua tus, hais tias siv zog khwv txom nyem luaj twg los yuav tsis tuag. Yus lub kua muag ces yuav teev thiab yuav dai ntawm yus sab plhu txhua hnub. Muaj tseeb tiag tus phooj ywg, siv zog khwv na, siv zog khwv kom tau nyiaj mus tsev es ua tsaug lub sij hawm koj los.